Viking Masalları. Bebek. Bundan çok uzun zaman önce Norveç'te Kral Halfdan hüküm sürermiş. Bir sabah kraliçe yanına gelip "Dün gece çok garip bir rüya gördüm" demiş. Kameriyenin önünde, çimlerin üstünde öylece duruyordum. Elbiseme takılan bir dikeni çekip kopardım. Tam kaldırıp atacaktım ki diken avcumda büyümeye başladı ve koca bir ağaca dönüştü. Kocaman, kan kırmızısı bir gövdesi vardı bu ağacın. Alt dalları açık yeşil, en tepedeki dalları neredeyse bembeyazdı. O kadar hızlı büyüyordu ki bir anda bütün Norveç'in üzerini örttü. O daha da büyümeye devam ederken uyandım. "Gerçekten de tuhaf bir rüya" diye cevap vermiş Kral Halfdan, düşünceli halde sakalını sıvazlayarak. "Rüyalar tanrıların habercileridir" derler. Acaba bu rüya bize ne anlatıyor? Aradan epey zaman geçmiş. Bir gün sarayın hizmetkarlarından biri olan bir kadın, kucağında bir kundakla Kral Halfdan'ın yanına gelip "Bir oğlunuz oldu efendim" demiş. Kral sevinçle yerinden fırlamış ve hemen kadının yanına gidip "Göster oğlumu bana" demiş. Kadın kucağındaki kundağı yere koyarak üstündeki örtüyü kaldırmış. Kundağın içinde minik bir bebek yatıyormuş. "Tanrı'ya şükürler olsun" demiş Kral Halfdan gülümseyerek. "Hemen Ivar ile Thorstein'i getirin." Kralın ordusunun kumandanları olan Ivar ve Thorstein kralın huzuruna çıkmışlar. Halfdan onlara "Burada durup şahitlik edin" demiş. Daha sonra hizmetkar kadın büyük gümüş bir kasede su getirmiş. Kral elini daldırdığı bu suyu kucağında tuttuğu bebeğin yüzüne serperek "Bu bebek benim oğlumdur" demiş. "Adı Harald olacak. İsim hediyesi olarak da ona bir küp altın vereceğim." Daha sonra hizmetkar kadın bebeği kraliçenin odasına geri götürmüş. Kral bebeğe at verdi demiş. Çok güçlü bir çocuk. Sağlığı da yerinde. Kraliçe bebeğe bakıp gülümsemiş ve aklına aylar önce gördüğü o rüya gelmiş. Acaba o koca ağaç bu minik bebeği işaret ediyor olabilir miydi diye düşünmüş kendi kendine. Viking Masalları. Diş Kölesi. Harald 7 aylık olduğunda ilk dişi çıkmış. Bunun üzerine babası, "Oğlumun dünyaya geldiği günden sonra sürülerimde ne kadar kuzu, buzağı ve oğlak doğduysa bugünden itibaren hepsi onundur. Ayrıca Olaf'ı da ona diş kölesi olarak veriyorum. Bunlar oğluma dişi çıktığı için verdiğim hediyeler olacak" demiş. Harald çok hızlı büyüyormuş. Öyle ki ayağa kalkıp yürümeye başladığı andan sonra neredeyse bütün zamanını dışarıda geçirir olmuş. Ormanda koşuyor, tepelere tırmanıyor, dere kenarlarında dolaşıyormuş. Kral tarafından sürekli oğlunun emrine ve amade olmakla görevlendirilen Olaf da her zaman onun yanındaymış. Olaf her zaman birbirinden güzel hikayeler anlatıyor, Harald da bunları dinlemeye bayılıyormuş. Neredeyse her gün "Hadi Aegir Kalesi'ne gidelim Olaf" diyormuş Harald. "Orada bana hikaye anlatırsın." Böylece tepelere doğru yola çıkarlarmış. Olaf'ın uzun, üstüne bol gelen beyaz yünden bir postu varmış. Eski püskü, çirkin ayakkabılar ve deri tozluklar giyermiş. Boynunda lehimli bir tasma, tasmanın üzerinde de Rün adı verilen harflerle yazılmış Halfdan'ın kölesi Olaf yazısı varmış. Harald'ın kıyafetleri ise oldukça süslüymüş. Omuzlarından aşağı kurşun renkte kadife bir pelerin sarkıyor, bunu belindeki ve göğsünün üzerindeki altın tokalar tutuyormuş. Pelerin havalandığında altından kırmızı bir ceketin kenarı görünüyormuş.
Bacaklarında pelerinle aynı renkte yün dizikler varmış. Dizlerine kadar altın renkli ipler çıkıyormuş. Uzun, sarı saçlarını ise altın rengi bir bağ tutuyormuş. Harald ve Olaf'ın gezindikleri yerler oldukça zorlu arazilermiş. Dimdik kayalık tepelere tırmanıyorlarmış. Bunlardan bazıları o kadar sarp kayalıklarmış ki üstlerinde doğru düzgün toprak bile yokmuş. Bunların aralarındaki çatlaklardan otlar bitiyor, koca koca parçalar kopup tepeden aşağı yuvarlanıyorlarmış. Olaf bu kayaları Thor yıkıyor demiş. Gökte atını sürerken çekicini bir bulutlara, bir dağlara vuruyor. Bu yüzden gök gürültüleri şimşekler oluyor ve şu koca kayalıklar yerlerinden kopup aşağılara düşüyorlar. Thor'un çekici hedefini asla şaşırmaz. Sonra da doğruca sahibinin eline döner. Tepenin zirvesine ulaştıklarında dönüp arkalarına bakmışlar. Yeşil ve güzel vadi şimdi çok aşağılardaymış. Uzakta ise denizi ve onun yolunu kesen fiyordu görmüşler. Fiyordun her iki yanındaki koca koca kaya duvarların gölgesi suların rengini siyaha boyuyormuş. Vadinin etrafı çam ağaçlarıyla kaplı tepelerle çevriliymiş. Bu vadide Halfdan'ın evleri ve bahçeleri varmış. Çok uzakta ise dağlar görünüyormuş. Harald manzarayı izleyerek "Evler buradan ne kadar da minik görünüyor" demiş. "Baksana, ziyafet salonunun tepesindeki kızıl ejderha bile zar zor seçiliyor bu kadar uzaktan. Bir keresinde ta yukarı tırmanıp da ejderhanın kafasına oturmuştum. Hatırladın mı Olaf?" Bir süre sonra Aegir kayasına ulaşıp tepesine tırmanmışlar. Harald kayanın köşesine kadar gidip etrafa bakmış. Aşağı kadar yer yer parçalanmış kayadan bir duvar iniyor, aşağıda denizin kara suları fiyortlara çarpıyormuş. Bir süre sessizce onu izleyen Olaf, "Betin benzin atar sanmıştım ama öyle olmadı" demiş. "Bravo sana Harald. Daha bu yaşta Aegir kayasından aşağı korkmadan bakabiliyorsan, büyüdüğünde savaşlarda düşmanın parlak kılıcından da korkmayacaksın demektir." "Hey!" diye bağırmış Harald bunun üzerine. "Büyümeme filan gerek yok. Ben şimdi bile korkmuyorum düşmanın kılıcından bir kere." Pelerinini geriye atıp kemerindeki küçük hançerini çıkarmış ve "Gördün mü?" demiş Olaf'a. "Kılıç gibi parlıyor işte bu da. Ben korkmuyorum, tamam mı? Hem bu daha sadece bir hançer. 8 yaşıma girdiğimde kılıcım olacak. Kocaman, keskin, gerçek bir kılıç." Elindeki hançeri sanki bir kılıçmış gibi sallayıp yerine koymuş. Sonra da gelip Olaf'ın yanına oturmuş ve "Buraya neden Aegir kayası deniyor?" diye sormuş. Olaf, "Gökyüzünde Asgard var biliyorsun" demiş. "Güzelliği dillere destan bir şehirdir orası. İçindeki altından bir ormanda tanrıların altından evleri bulunur. Etrafı yüksek bir duvarla çevrilidir. Bütün tanrıların en büyüğü olan Odin'in evinde de yaşadığımız dünyadan kat kat büyük bir ziyafet salonu olan Valhalla vardır. Derler ki 500 kapısı varmış bu salonun. Çatı kirişleri mızraktan, kiremitlerin her biri dev kalkandanmış. Koltuklar da zırhlarla kaplıymış. Baş köşede tahta, başında altın miğferi ve elinde mızrağıyla Odin otururmuş. Odin'in ayaklarının dibinde 2 ulu kurt yatarmış. Bütün tanrı ve tanrıçalar Odin'in sağında solunda otururlarmış. Geri kalan yerlerde de savaşlarda ölmüş olan binlerce cesur adam olurmuş. Valhalla'da hiçbir zaman tükenmeyen, insan eliyle yapılmış bütün içkilerden daha güzel içkiler varmış. Ozanlar yeryüzünde hiç duyulmamış hikayeler anlatırlarmış. Valhalla'nın bahçesinde savaşçılar her gün birbirleriyle savaşır, onurla taşıyacakları yaralar alırlarmış. Gece çöktüğünde ise ziyafet başlar, sabah aldıkları yaralar bir akşamda kapanırmış. Ancak
Valhalla'ya öyle herkes gidemezmiş. Orası sadece savaşta can veren cesur savaşçılar içinmiş. Hastalıktan ya da yaşlılıktan yataklarında ölen erkekler ve kadınlar, çocuklarla ve ürkek insanlarla birlikte Niflheim'e giderlermiş. Uzun yıllar önce Aegir adında büyük bir savaşçı varmış. Ona koca 50 Aegir derlermiş. Birçok savaşta kılıç sallamış. Valhalla'ya birçok savaşçı yollamış. Vücudu aldığı kılıç yaralarının izleriyle doluymuş ancak bu yaraların hiçbiri onu öldürmemiş. Yıllar geçtikçe Aegir yaşlanmış, saçları griye dönmüş, zayıflamış ve beli bükülmüş. Artık günlerinin sayılı olduğunu düşünüyormuş. Ama gel gör ki o esnada ülkede hiç savaş olmuyormuş. Aegir acı içindeymiş. Yaşlandım artık. Bu dünyada çok zamanım kalmadı diyormuş kendi kendine. Savaş da olmuyor artık. Yatağımda mı öleceğim yoksa? Valhalla'ya kavuşamayacak mıyım? O esnada Odin'in emrini hatırlamış. Eğer bir adam ölümün kıyısına gelir de savaş alanında can veremeyecek olursa başka bir şekilde cesaret göstererek kendini öldürsün. O zaman Valhalla'da benimle birlikte olabilir. Bunun üzerine Aegir yaşlı halini aldırmadan bu kayaya kadar gelmiş. Valhalla'ya kavuşmak istiyorum diye haykırmış ve kılıcını çekip kalkanını kaldırarak tam şuradan atlayıp fiyorda vuran sularda can vermiş. Vay canına demiş bu hikayeden çok etkilenen Harald. Eminim Odin onu ayakta karşılamış, Valhalla'ya seve seve davet etmiştir. Şarkılara bakarsak öyle diye cevap vermiş Olaf. Ozanlar hala kendini fiyortlara atan adamın şarkısını söylüyorlar ne de olsa.